Halo, selamat malam semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan gue dan Aman Sugawa. Dan kali ini gue akan ngebahas sesuatu. Tapi sebelum gue akan mengingatkan ya. Welcome to Dana Belagu, Dana Bedah Lagu. Oke, kali ini lagu yang bakalan gue bedah ya. Itu sebenarnya bukan lagu ciptaan gue, tapi lagu ciptaan da, eh, sebuah band yang berasal dari negeri Sakura, tapi karena salah satu lagunya ada di aplikasi nyanyi yang ada di internet di HP gue download dan gue nyanyikan ke dalam bahasa Indonesia. Bisa dibilang gue ini nge-recycle ya, bukan recycle sih. Jadi gue menerjemahkan lagu ini dulu ya, lalu gue nyanyikan dan gue masukin ke channel YouTube gue tuh. Oke, nggak usah lama-lama, langsung kita belajar gini. Jadi ini lagunya tentang ini ya, tentang putus cinta gitu ya, dimana ketika lo lagi sayang-sayangnya tiba-tiba lo berpisah dengan cewek lo. Tapi ternyata ketika lo balik ke cewek lo itu, ternyata cewek lo udah punya yang lain. Lu dilupain gitu. Gitu. Ya, bisa dibilang mungkin lu kangen sama cewek lo. Tapi ternyata cewek lo nyelikuhin lo di belakang lo. Tetapi lu nggak bisa marah. Namun hanya bisa mengucapkan sesuatu yang bisa membuat dia bahagia. Ini mulia banget, bro. Jadi judul lagu ini berjudul Sepia ya. Sepia. Dibawakan oleh salah satu band dari Jepang bernama Feel of You. Yang dimana lagu Sepia ini udah gue terjemahkan ke dalam bahasa Indonesia dan gue nyanyikan di salah satu aplikasi nyanyi gitu di HP, di internet, dan gue posting di YouTube. Jadi kalau seandainya lo mau nyari lagu Sepia gue ini, lo tinggal masuk YouTube, terus ketik Dana Matsugawa Sepia ya, Sephiea. Dan jujur ya, sebelum gue menyanyikan lagu Sepia ini, sebelum gue menyanyikan lagu Sepia dari Feel of You ini, udah ada band Indonesia duluan yang menciptakan lagu yang judulnya sama. Tetapi jujur, ini gue gak nyontek dari band tersebut. Gue sama sekali gak nyontek, namun semua ini gue ambil dari lagunya Feel of You, salah satu band Jepang yang menyanyikan lagu yang berjudul sama dengan si band ini, band asal Indonesia ini. Nah, jadi kata-katanya nggak ada yang sama, hanya judulnya aja sama. Jadi sekali lagi gue mohon maaf kepada Sheila on Seven. Nggak ada maksud buat nyamain lagu kalian, karena ini juga lagu bukan ciptaan gue sendiri. Ini lagu orang juga, jadi ini recycle, dan gue sama sekali nggak ini ya, nggak mencontek lah ya. Gue nggak mencontek kata-kata dari Sheila on Seven. Jadi gue mohon maaf kalau ada sesuatu yang tidak wajar, ada sesuatu yang ketidaksengajaan, ada persamaan dalam ketidaksengajaan gue membahas lagu ini ya. Jadi gini, Mas bro Mbak Sis, seandainya kalian buka YouTube ya, buka YouTube. Nah di situ ada video gue lagi nyanyi lagu-lagu berjudul Sepia ini nih dalam bahasa Indonesia. Tadinya gue nggak paham ya, tapi lama-lama gue paham ini maksudnya apa. Oke, jadi lagu Sepia ini nih awalnya mempunyai lirik dalam bahasa Jepang. Tetapi karena sudah diterjemahkan oleh gue, jadi lagu Sepia ini nih akhirnya gue terjemahkan dalam bahasa Indonesia dan gue nyanyikan. Lalu gue masukin ke YouTube dan alhamdulillah penontonnya terus bertambah. Terima kasih semuanya. Tanpa berlama-lama, ayo kita bedah lagu ini.
Pertama kali di dalam lagu ini, di dalam lagu Sepia ini nih ada perkataan berdua berjalan di kota saat raindrops turun. Nah, itu artinya gue anggaplah cowok yang ada di dalam lagu ini gue ya. Gue itu jangan gue ini lagi berjalan sama cewek gue ya di derasnya air hujan. Gua payungin cewek gue pakai sebuah jaket supaya dia nggak kebasahan. Nah, dan kita berjalan di atas hujan sambil berteduh di bawah payung, di bawah jaket yang gua jadikan payung ya sama cewek ini. Nah, berdua yang ku ingat adalah hari yang ku habiskan bersamamu. Nah, itu artinya jadi si cowok ini gue sendiri nih itu pernah mengingat kenangan di mana gue masih pacaran sama dia, betapa indahnya kenangan indah ketika gue berpacaran sama dia, dan itu nggak bisa gue lupakan, sama sekali nggak bisa gue lupakan. Gue benar-benar cinta banget sama cewek gue, tapi apa daya ya gitu ya. Yang ku ingat walaupun happy lah, lanjut ya. Walaupun happiness yang ku rasakan berlalu begitu saja gitu. Nah, jadi gini, selama gue berpacaran sama Sepia ini, ya gue anggaplah nama ceweknya Sepia ya. Selama gue berpacaran sama Sepia ini, gue banyak mengalami hal-hal yang membuat diri gue bahagia. Entah apakah karena dia benar-benar perhatian sama gue, benar-benar bisa mengerti perasaan gue dan mau menerima gue padanya. Itu. Kau berada di sampingku walau kini dalam pelukannya. Ya, awalnya Sepia ini, ya cewek ini, itu awalnya ada di samping gue ya. Di samping gue maksudnya, ya gue kan dia kan cewek gue, dia tuh pacar gue. Jadi gue tuh selama gue pacaran dia tuh ada di samping gue. Gue peluk, gue belai rambutnya, gue rangkul, gue bahagiain dia lah gitu ya. Gue bahagiain dia. Dan gue bahagia punya cewek yang benar-benar pengertian seperti dia. Kau beri jadi, nah, ya dia di samping gue. Nah, kalimat satunya lagi kan, kau berada di sampingku walau kini dalam pelukannya. Nah, kini itu artinya sekarang. Dulu dia memang ada di samping gue, karena dia tuh dulu tuh masih jadi cewek gue ya, masih jadi pacar gue, si Sepia ini ya. Tapi karena gue menghilang, entahlah karena gue misalnya menghilang merantau kemana atau entah karena gue divonis penyakit apa gitu ya, sehingga ketika gue sembuh atau ketika gue pengen balikan lagi sama si cewek ini, gue pengen bertemu sama dia, gue pengen melepaskan sama rasa sama dia, tapi ternyata dia udah ada di pelukan orang lain, dia udah ada di pelukan cowok lain. Ya bisa dibilang dia tuh ngedoain gue gitu ya, ngedoain gue. Namun ya boleh dibilang walaupun dia ngedoain gue, tapi tetap gue itu masih sayang sama dia. Itu ya, itu. Tak bisa ku lupakan seiring berjalannya waktu, biarkanlah kenangan ini pun akhirnya hilang. Nah itu, gue tuh nggak bisa ngelupain masa-masa dimana gue pacaran sama dia. Betapa cantiknya dia, betapa moleknya dia, rambutnya yang indah, tubuhnya yang indah, tinggi semampai, dan itu membuat gue terkagum. Dan selama gue pacaran sama dia, gue banyak malah beberapa kenangan. Namun karena dia udah jadi milik orang lain dan dia udah nggak jadi milik gue lagi, ya sudahlah.
sudahlah, ya sudahlah. Kenangan apapun yang gue alami bersama dia hilang sudah, nggak apa-apa. Gue masih bisa cari yang lain, gitu istilahnya ya. Tak bisa ku lupakan seiring berjalannya waktu, biarkanlah kenangan ini pun akhirnya hilang, gitu kan. Jadi nggak apa-apa, kenangannya akhirnya hilang juga nggak apa-apa. Yang penting suatu saat nanti Tuhan juga pasti bakal kasih jodoh yang terbaik buat gue. Sepia kenangan yang goyah ini menghanguskan hatiku. Ya. Jadi sebenarnya kenangan gue bersama dia itu seolah-olah kayak kenangan yang menggoyahkan diri gue ya. Diri gue tergoyah oleh kenangan yang selama ini gue rasakan ketika gue pacaran sama Sepia ini. Nah, sama si Sepia ini. Sepia kenangan yang goyah ini menghanguskan hatiku. Andai saja aku cukup terluka untuk tidak pernah mencintai lagi. Jadi terus terang, saat gue tahu cewek gue ini menduai gue, ya, menduakan gue, batin gue terluka. Ada saja aku cukup dan seolah-olah kayaknya gue kayaknya nggak mau lagi mencintai, nggak mau lagi jatuh cinta lagi sama cewek ya. Gue nggak mau lagi punya kasih itu, ibaratnya kayak gitu. Jadi andai saja aku cukup terluka untuk tidak pernah mencintai lagi. Jadi seolah-olah gue kayaknya terluka gitu, terluka oleh perasaan gue terluka ketika si cewek ini, si Sepia ini nih, cewek gue ini nih, mantan gue ini ternyata berpacaran sama cowok lain, dan itu membuat gue terluka. Jadi ada saja mungkin gue terluka ya kali ya. Gimana rasanya lo kalau lo terluka? Nah, itu yang gue rasakan sekarang. Ada saja aku cukup terluka, dan seolah-olah gue kayaknya nggak pengen jatuh cinta lagi sama cewek, dan gue nggak pengen pacaran. Nggak tau kalau gue nikah ya. Itu baru untuk tidak pernah mencintai lagi. Nah, itu baru ini ya. Itu baru satu paragraf ya. Bukan satu paragraf, baru satu ref ya. Sekarang kita masuk ref ya. Ingin bertemu dengan dirimu untuk terakhir kalinya. Nah, gitu. Jadi gue tahu cewek gue ini ngedoain gue, dan dia bener-bener ngedoain gue. Tapi walau bagaimanapun, sekalipun gue didoain sama dia, walaupun gue diputusin sama dia dan dia udah punya yang baru, gue kepengen ketemu sama dia tuh untuk terakhir kalinya. Gue pengen lihat dia. Walaupun selama ini gue tuh belum pernah ya tahu kabarnya dia, tahu dia sekarang kayak gimana. Ternyata sekarang dia udah punya cowok lain, udah punya pacar baru. Jadi apapun yang terjadi, sebelum gue move on sama orang lain, sebelum gue move on sama gadis lain, sama wanita lain yang lebih baik dari dia, gue pengen bertemu sama dia sekali aja, sebelum pada akhirnya gue menyatakan cinta sama cewek lain dan berpacaran sama cewek lain. Nah, ini tadi gimana lagunya? Ingin bertemu dengan dirimu untuk terakhir kalinya. Keberanianku untuk menelponmu, suaraku bergetar. Nah itu. Jadi untuk bisa bertemu sama dia, gue beranikan diri walaupun gue malu, walaupun gue patah hati, walaupun gue cukup terluka, walaupun batin gue sakit dan gue patah hati terhadap kenyataan ini, di mana si Sepia ini ternyata ngedoain gue dan udah punya cowok lagi, dan udah ini, gue tetap kepengen ketemu sama dia sekali aja. Gue pengen gimana cara supaya gue tuh bisa menatap muka dia dan bisa menghabiskan waktu bersama dia, sekalipun walaupun hanya sedetik aja. Itu makanya karena gue pengen ketemu sama dia, gue telepon si Sepia ini.
Halo Sepia, gimana kabarnya? Sepia, gue tahu gue memang bukan milik lo lagi, tapi aku pengen lo ngelakuin sesuatu buat gue. Untuk terakhir kalinya gue pengen banget ketemu sama lo, dan gue pengen tahu lo sekarang kayak gimana dan lo tuh seperti apa, dan apakah ya gue tahu ini hubungan itu udah berakhir, tetapi gue pengen ketemu sama lo untuk mewujudkan rasa kangen gue terhadap lo. Gue kangen banget sama lo. Nah, si Sepia itu bilang, iya oke, kita bertemu di rumah gue. Jadi kan selama gue menelpon itu suara gue tuh bergetar. Bergetar karena gue tuh, kenapa suara gue bergetar? Karena gue tuh bergetar karena gue seolah-olah kayak gak percaya. Kenapa dia kok bisa ya? Bisa dia gitu ngedoain gue. Tetapi gue gak marah dan gue pengen ketemu sama dia aja. Gue pengen ketemu sama dia dan gue pengen sebelum pada akhirnya menghabiskan masa-masa bersama dia, gue pengen sekali aja, gue pengen mengucapkan selamat tinggal terhadap dia itu. Dan rambut pendekmu telah tumbuh melewati bahumu, namun kau bukanlah engkau yang dulu. Nah itu, gue kaget. Setelah gue bertemu dengan Sepia ini, gue kaget. Ternyata Sepia terlihat semakin cantik dengan rambut panjangnya. Padahal selama dia pacaran sama gue, dia tuh rambut itu masih pendek. Ya masih pendek gitu. Ya masih pendek lah ya. Kayak dari salon gitu. Tapi ternyata setelah gue ketemu sama dia, gue pangling. Panglingnya apa? Ternyata dia cantik banget sekarang. Cantik banget. Dan rambutnya itu yang tadinya pendek, sekarang udah jadi panjang. Ya, rambutnya tuh udah melebihi bahunya. Panjang dan sangat amat cantik sekali. Kulitnya putih, atau segalanya gitu. Tapi sayangnya, di balik semua kecantikannya itu, ternyata Sepia ini nih bukanlah dia yang dulu ya. Dia yang dulu gue kenal, dia yang dulu gue sayang, dia yang dulu gue perhatikan gitu kan. Dia yang gue care. Gue tuh care sama dia karena dia kan dulu kan masih jadi cewek gue. Nah, gue care sama dia. Tapi ternyata setelah lama gue ketemu sama dia, ya ternyata dia semakin cantik dan rambut panjangnya itu yang membuat tergoda. Tapi untungnya sih di saat itu nggak ada cowoknya ya. Gitu. Rambut pendekmu telah tumbuh melewati bahumu, namun kau bukanlah kau yang dulu. Ya, karena dia tuh bukan yang dulu lagi. Dia kalau pergi kemana-mana suka pakai baju seksi, suka pakai bleaching atau apa, rambutnya panjang, gitu kan. Dia semakin cantik dari itu membuat gue terpana. Sepia, kenangan berwarna ini terus meningkat lagi. Nah, melihat dia secara gitu gue ingat banget masa-masa di mana gue tuh pernah pacaran sama dia. Dia tuh emang cantik. Dulu dia emang cantik dan sekarang dia lebih cantik lagi daripada itu. Gue sampai pangling. Dan itu membuat hati gue meningkat ya. Meningkat. Sepia, kenangan berwarna ini terus meningkat lagi. Namun ku katakan pada diriku, ini adalah lahir dari cinta. Gitu. Iya, walaupun gue harus berat melepaskan dia, walaupun perasaan gue sakit, ya tapi gue harus rela melepaskan dia. Dan pada akhirnya apa? Gue anggap hubungan gue dengan dia ini selesai. Walaupun yang penting saat itu gue udah bertemu sama dia, walaupun untuk terakhir kalinya. Tetapi karena gue menyatakan bahwa hubungan kita sudah berakhir, jadi ya kita hanya berteman saja. Atau namun ku katakan pada diri kau ini lahir dari ya. Jadi ya kisah cinta gue berakhir sampai di sini. Sampai di mana gue ketemu sama dia dan ngobrol panjang lebar dan dia semakin cantik, maka kita resmi putus. Nah,
Ini adalah akhir dari cinta. Ya gue menganggap cinta gue ini berakhir. Gue gak ada kata apa-apa lagi sama dia. Nah, ini abis itu kan ada melodi gitar gitu. Tak bisa ku lupakan seiring berjalannya waktu. Biarkanlah kenangan ini pun akhirnya hilang. Ya udah, kalau ini hanya kenangan ya bom harus. Apakah harus gua wujudkan lagi di masa sekarang? Apakah nggak ada gadis lain yang lebih cantik dari dia? Anggap saja itu hanyalah ini ya, hanyalah satu bagian pemberian Tuhan yang yang nggak belum abadi ya. Karena sesungguhnya kalau bagi diri gue pribadi sih, hubungan yang alam abadi itu adalah hubungan ketika kalian menikah, punya anak, dan maut memisahkan itu. Jadi kalau hanya sekedar pacaran yang nggak usah dipikirin, nggak usah terlalu pikirin. Karena cewek di dunia banyak, dunia nggak selebar daun kelor. Tuh. Tak bisa ku lupakan seiring berjalannya waktu, biarkanlah kenangan ini pun akhirnya sepia kenangan berwarna ini menghanguskan hatiku. Nah, kan hangus hati gue melihat kenangan berwarna yang selama ini gue jalanin sama cewek gue ini, si sepia ini nih. Sakit hati gue. Matamu tak lagi mencerminkanku, namun perasaan untuknya. Jadi ya pandangan dia ke gue tuh gak mencerminkan gue bahwa gue adalah cowoknya dia. Pacarnya dia udah gak. Karena apa? Perasaan dia sepenuhnya tuh udah dia kasih sama cowoknya yang baru sekarang ini. Apapun terjadi dia ngasih perhatian tuh hanya kepada cowoknya yang baru, dan gue kayaknya seolah-olah kayak dilupain gitu ya. Langit namun perasaan tuh langitnya sama seperti saat berpisah, bagaikan deja vu. Nah ini gue agak bingung nih, deja vu itu artinya apa ya? Deja vu gue tahu artinya apa, tapi saat gue berpisah sama dia, itu langit yang gue lihat di atas itu tuh kayak menangis, merintih, sedih melihat gue putus sama cewek gue ini ya. Cewek gue mutusin gue, langitnya sama seperti, nah seolah-olah tuh langit itu kayak deja vu gitu ya, deja vu ya. Deja vu itu kayak gue gak tahu, mungkin deja vu itu pelangi kelam kali ya. Jadi seolah-olah kayaknya langit juga ikut menangis melihat gue putus sama cewek gue. Untuk terakhir kalinya gue ketemu sama dia, langit kayak menangis, merintih gitu, kayak mau turun hujan gitu, karena menanggapi kesedihan gue. Kenapa cewek gue ini pada akhirnya jadi milik orang lain, padahal gue masih sayang sama dia gitu. Bagaikan deja vu, bagaikan deja vu. Dengan ini cinta akhirnya berakhir. Kata-kata terakhir, selamat tinggal. Nah ya, cinta gue sama dia udah berakhir karena gue udah nggak punya keterikatan lagi ya sama dia. Gue sama sekali udah gak punya keterikatan lagi sama dia. Gue udah menganggap ini semua berakhir. Walaupun gue masih cinta sama dia, walaupun gue masih sayang sama dia, tapi karena ini adalah cinta gue terakhir, cinta gue yang cinta gue yang hilang, cinta gue terakhir yang udah nggak bisa gue miliki lagi. Ya gue pada akhirnya mengucapkan kepada sama dia sebuah kata-kata terakhir, selamat tinggal sepia. Itu. Dan dengan begini lagu pun akhirnya berakhir. Jadi sebenarnya lagu ini kan lagu Jepang ya. Ini kan lagu Jepang, lagunya Feel of You. Ini tuh gue tadi nggak tahu ini maksudnya nih lagu mau dibawa kemana. Tapi karena gue penggemar Jepangan, dan setelah gue mentranslate lagu ini ke ya, di internet, gue mentranslate lagu dari bahasa Jepang ini di internet, pada akhirnya gue tahu ternyata ini lagu tentang putus cinta. Ya ibaratnya cowoknya gue aja kali ya.
Walaupun sebenarnya memang kalau gue pribadi sih memang ya adalah pengalaman gue kayak gitu juga. Pengalaman gue kayak gitu juga ada dan itu lebih berat. Tapi karena lagu Sepia ini indah, jadi gue bawakan. Dan memang sih, jujur ya, sorry ya Mas Silon Seven, Mas Duta, Mas Eros, maaf. Saya kenapa berani ya membuat, bukan membuat lagu ini. Saya kenapa berani mentranslate lagu ini ke dalam bahasa Indonesia? Itu semua karena Anda semua itu pernah membawakan lagu yang berjudul Sepia, ya. Dan ternyata sebelum Anda membawakan lagu Sepia, sudah ada band dulu asal luar negeri ya, asal band Jepang yang membawakan lagu dengan judul yang sama, tetapi kata-katanya berbeda. Nah, makanya lewat lagu ini saya menunjukkan bahwa sebenarnya memang ada satu lagu yang sangat dikagumi oleh orang-orang Jepang bahkan di Indonesia ini, ya yang berjudul Sepia itu. Namun kalau Sepia di dalam lagu Anda kan itu kan tentang sorry ya, tentang kisah mistis. Nah, kalau Sepianya Feel of You ini tentang putus cinta. Jadi sama sekali nggak mengambil mencontek lagu Sepia Silon Seven-nya Anda yang Anda bawakan selama ini, enggak sama sekali enggak. Kita membawakannya beda. Dari lirik aja udah beda dan semua juga udah beda. Jadi kalaupun ada apa sih namanya? Kalaupun ada kesamaan dalam lagu ini dan pada akhirnya membuat lagu ini seperti kayaknya dicekam gitu ya. Saya minta maaf karena ini jujur ya, ini bukan lagu ciptaan saya. Ini lagu saya recycle dan saya masukin ke YouTube. Saya recycle dan saya rubah kata-katanya jadi ke bahasa Indonesia, lalu saya masukin YouTube dan alhamdulillah penonton terus bertambah. Jadi saya minta maaf sekali lagi ya, dan terima kasih karena pihak YouTube atau pihak produser pihak YouTube itu kayak mau mempersilahkan saya untuk membawakan lagu ini dengan dengan lirik yang sudah dirubah ke bahasa Indonesia. Terima kasih banyak. Terima kasih. Saya ingin Feel of You tahu kalau sebenarnya memang di Indonesia ini ada satu orang yang benar-benar mengagumi lagu mereka dan ingin berkolaborasi dengan mereka. Oke guys, kayaknya segitu aja. Jadi sekali lagi gue mohon maaf kalau gue ada salah-salah kata. Mohon maaf. Dan kalau kalian senang dengan lagu Sepia ini yang gue bawakan di YouTube, terima kasih banyak. Jangan lupa like, subscribe, dan tekan lonceng notifikasinya. Dan tolong dukung terus gue, karena setelah ini gue akan bikin video klip baru yang judulnya ada pokoknya gue bakalan bikin video klip lagi yang lebih gue yang gunggong dibandingin lagu SJKM gue ya sebelum nyerken gue. Oke, terima kasih semuanya sudah menyaksikan channel di YouTube gue ini. Terima kasih. Akhir kata wassalam, dan dukung terus musik Indonesia, semoga semakin maju. Bye bye, sayonara.